itu bagian. Saya itu kirimkan untuk itu. Oke. Alatnya ini ya. Jadi sebelum kita melakukan tindakan, saya sudah membaca catatan keperawatan. Jadi bahwa siang ini saya akan melakukan fisioterapi dada Bapak dari di Tuan A, di mana Tuan A ini hasil ronsennya menghasilkan bahwa ada sekresi atau ada sekutum di area apikal posterior, dextra dan sinistra. Makanya saya akan melakukan fisioterapi dada dan batu efektif karena Bapak Tuan A ini juga mengeluhkan tidak bisa mengeluarkan dahaknya. Oke, saya sudah mempersiapkan alatnya, yaitu berupa handuk, kemudian ada handscoon, ada stetoskop, bengkok, air minum dan tisu. Dan siap bertemu dengan pasien. Sebelumnya saya cuci tangan. Oke, kita siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum Bapak. Dengan Bapak siapa kalau boleh saya tahu? Udin. Bapak Udin. Bisa disebutkan tanggal lahirnya Bapak? Tanggal 20. Oh ya, ini sama ya Bapak dengan di gelang identitas Bapak. Perkenalkan, saya Menata Astika. Tujuan saya datang ke sini adalah untuk melakukan tindakan fisioterapi dada. Karena menurut hasil ronsen Bapak itu ada sekret di bagian paru-paru Bapak. Nah, sekarang masih merasakan sesak Bapak? Iya. Oh, masih sudah bisa mengeluarkan dahaknya? Sedikit. Oh, sedikit. Ya baik, nanti juga saya akan ajarkan untuk batu efektif ya Bapak ya. Nah, ini waktunya kurang lebih 10 menit. Ada yang ingin ditanyakan? Tidak. Kalau tidak, kita dimulai dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya akan menutup privasi dan tirai pada pasien. Kemudian jangan lupa untuk cuci tangan kembali dan memakai handscoon. Oke, yang pertama kalian lakukan yaitu melakukan pemeriksaan pola nafas. Apa itu pola nafas? Ada 3, yaitu Irama, frekuensi. ya. Jadi iramanya bagaimana? Iramanya reguler atau tidak reguler? Oke, iramanya reguler. Kedalamannya dangkal atau tidak? Oke, kedalamannya tidak dangkal, normal. Kemudian frekuensi nafasnya. Frekuensi nafas kalau semuanya pasien merasa sesak, kemudian dia sulit untuk bernafas, maka kita hitung dengan 1 menit full. Oke, contohnya ini sudah 30 kali per menit, makanya dia tidak normal. Kemudian kalau seumpama kita belum tahu kasusnya itu ada di bagian mana sih sekretnya, nah itu kita lakukan auskultasi di 10 bagian anterior dan posterior. Itu ya. Tapi kalau semuanya kita sebelumnya sudah difoto ronsen, kemudian dihasilkan bagian posterior apikal dextra dan sinistra, maka ya dia dilakukan auskultasi adalah bagian posteriornya. Itu jelas? Bapak bisa duduk. Ini cepat. Oke, kalau semuanya pasiennya itu dia tidak memakai baju, makanya ini kita lapisi dengan handuk. Jadi jangan langsung ke tubuh pasien. Tapi kalau pasiennya itu sudah pakai baju, ya sudah tidak usah dilapisi dengan handuk. Oke, kita lakukan auskultasi sama seperti kemarin, yaitu di 10 pasiennya disuruh tarik nafas. Oke, kalau 10 titik, kemudian kita dengarkan, berarti roncinya benar ada di bagian apikal, posterior, dextra, dan sinistra. Berarti dia di bagian atas, kemudian dextra dan sinistra bagian belakang. Oke, setelah itu kita lakukan postural drainase sesuai dengan tindakannya, yaitu postural drainase adalah tindakan posisi yang disesuaikan dengan sekretnya. Kalau posterior, apikal, dextra, dan sinistra, berarti posisinya duduk, kemudian bantalnya dipeluk. Oke, Bapak, ini adalah posisi
30 menit. Jadi selama 30 menit. Nanti kalau Bapak merasa sesak nafas atau merasa tidak nyaman, nanti bisa dihentikan ya Pak ya. Dan selama 30 menit itu kita boleh menunggu pasien. Atau kita kalau semuanya pasiennya itu ada keluarganya, ya udah kita edukasi ke keluarganya. Kalau semuanya merasa tidak nyaman atau merasa sesak, itu dihentikan. Jadi kita bisa ke ruangan selama 30 menit itu kan. Kalau enggak ya kita ngobrol-ngobrol sama keluarganya itu ya. Oke. Baik, ini sudah 30 menit Bapak. Kemudian setelah prosedural drainase, yaitu yang kedua dengan perkusi. Jadi perkusi vibrasi itu adalah disesuaikan dengan letak dari sekresinya, letak sekutumnya. Kalau tadi letak kasusnya adalah di posterior apikal distal dan sinistra, berarti saya akan melakukan perkusi di bagian sini, bagian apikalnya juga. Caranya adalah dengan perkusinya adalah dengan clamping, yaitu dengan caranya mangkok, yaitu seperti ini. Ini dilakukan 2-3 menit. Dan dilakukan dextra dan sinistra karena tadi kasusnya ada di bagian kanan dan kiri di apikal posterior. Kalau semuanya pasien itu kasusnya ada di lateral, kalian lakukan hanya di lateral 2-3 menit. bagian sini atau di bagian medial dan superior dextra sinistra di tengah. Jadi disesuaikan dengan letaknya itu ada di bagian mana. Jangan sampai sekutumnya atau sekresinya itu ada di bagian posterior, yang kalian clamping anterior, yang beda kan, beda kasus. Kebanyakan kemarin evaluasi itu seperti itu, kasusnya adalah di bagian posterior atau kasusnya di bagian anterior, tapi yang kalian clamping adalah lawannya. Nah itu kan berarti salah kan. Nah itu harus disesuaikan. Jadi setelah 2-3 menit di clamping, untuk clampingnya atau perkusinya boleh 1 tangan terus gantian gitu boleh, atau 2 tangan langsung boleh. Itu dilakukan 2-3 menit. Oke, yang ketiga adalah dengan vibrasi atau getaran. Sama posisinya, pasiennya disuruh tarik nafas, hembuskan ya. Jadi pada saat pasien menghembuskan, kita lakukan vibrasi. Lagi tarik nafas, hembuskan. Jadi getaran ya, gini ya, bukan gini. Jadi kalau semuanya kanan dan kiri, sini tadi kan sinistra dan sinistra, ya udah dilakukannya hembuskan kanan. Itu jelas? Itu masuk ke vibrasi. Yang ketiga adalah dengan diajarkan teknik nafas diafragma atau abdomen. Jadi Bapak ini saya ajarkan untuk pernafasan lewat perut ya Bapak ya. Tangannya segini, dipegang. Nah, yang mengembang adalah bagian perut. Kemudian nanti menariknya saya hitung 1-2 detik, kemudian dihembuskannya selama 4 detik, dikeluarkannya lewat hidung, mulutnya dalam keadaan tertutup. Saya mulai ya Pak ya. 1, 2, hembuskan 3, 4, 5, 6. Lagi Bapak. Tarik 1, 2, hembuskan 3, 4, 5, 6. Lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi dihitung. Dia pada saat menghembuskan itu selama 4 detik, pada saat dia narik adalah 2 detik. Jadi ada 6 detik. Itu adalah pernafasan perut ya Bapak ya. Oke. Yang keempat yaitu batuk. Yang kelima ya? Yang kelima. Yang kelima adalah batuk efektif. Batuk efektif itu adalah yang disiapkan adalah bengkok, kemudian air minum sama tisu. Jadi Bapak ini nanti batuk efektif ini adalah untuk mengeluarkan dahak Bapak, karena dahak Bapak kan sulit untuk dikeluarkan. Caranya adalah Bapak tadi menarik nafas dengan abdomen setelah 3 kali Bapak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, sekarang tarik nafas dalam. Bapak tarik nafas dalam sudah bisa? Ya. Kalau belum bisa diajarkan. Jadi tarik nafas dalam itu adalah
yang mengembang adalah bagian dada, tapi dikeluarkannya lewat mulut Bapak. Nanti itu dilakukan 3 kali, tapi yang ketiga kalinya itu adalah nanti Bapak bisa membatukkan dahaknya. Jelas Bapak? Ya, yuk. Tarik nafas dalam. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. Lagi Bapak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siap-siap. Yang ketiga itu adalah bengkoknya ditaruh sini. Kemudian nanti pada saat dia mengembuskan dan membatukkan. Yuk. 1, 2, 3. Batukkan Bapak. Nah, kayak gitu. Kemudian kalau semuanya rasanya masih belum maksimal, nah itu kita ulangi lagi 3 kali untuk tarik nafas dalam seperti itu. Kalau sudah disuruh minum. Ya, ini kan kurang-kurang ya. Kemudian kalau perlu ini dikasih tisu. Dan seperti itu adalah tindakan fisioterapi dada. Ini Bapak sudah selesai Bapak ya. Ini saya akan melakukan evaluasi. Jadi setelah melakukan itu kan ibaratnya kayak kasus, nanti dikasih kita pindah kan, nanti pasiennya disuruh dia rebahan atau apa sesuai kasus itu. Atau tidak? Tapi kita udah nggak ada bilang di posterior ini, inferior udah nggak ada, langsung di kasus ini. Nanti kasusnya pasti ada kayak anterior posterior gitu. Nah, kita menentukan dia duduk atau rebahan atau kelentang gitu. Nah, itu langsung ya. Tapi pakai nama-nama lagi kan. Nah, seperti itu. Dan dilakukan kalau semuanya masih ada sedikit auskultasinya adalah ronci, maka kita melakukan fisioterapi dada kembali keesokan harinya. Bapak, ini karena untuk sekretnya itu masih ada tumpukan di bagian paru-paru bagian belakang. Nanti besok lagi saya akan datang lagi ke sini ya Pak ya, sekitar jam 8 untuk melakukan tindakan yang sama. Kalau sekarang masih dahaknya masih terasa sulit dikeluarkan atau gimana Pak? Udah ada. Oh ya.